like a Hellcat. Yo les gens, c'est Goragi Gaming. On se retrouve aujourd'hui pour la vidéo du jour. Hein. Une vidéo par jour. Alors je vous promets pas. Pour cette vidéo, comme promis, on va faire du hide and seek sur Blockmango. Je sais pas si vous connaissez Blockmango. C'est un serveur, hein. Ouais c'est ça. Donc avec plein de jeux. Par contre je vais pas vous mettre la musique. Parce que écoutez, la musique est vraiment nulle. Hein. Je vais mettre une petite musique de fond. Wow. Hop. Et donc vous connaissez le hide and seek, hein, le but c'est de survivre. Hop. Allez, tu grimpes à l'arbre, Ok, je suis quoi? Je suis hide. Ah non, en fait, je sais pas. Bon, allez, j'aimerais bien être en hide. Pour Karma les sick. Oh non, je suis sick. Bon, je vous le dis. Je vais vous dire un truc. Hein. Par contre, je vais pas jouer avec des personnes aujourd'hui. Parce qu'il y a personne. Voilà. Je vais voir s'il y a des traces de pas. Hop, bon, j'observe. Alors, là, il y a une voiture. Là, on a ça. Ça et ça. Ok, très bien. On a ça. Ok, nickel. Ici, il n'y a pas de voiture. Ici, il y a une voiture là, une cabine là. Donc ça, c'est normal, là, tout ça. Ça, c'est l'endroit le plus dangereux. C'est l'endroit où il faut tout le temps observer. Je me rappelle pas avoir vu une voiture ici, moi. Merde. Allez. Ok. Ça me saoule. Oh non, il est sérieux, lui? Mais attends, tu crois quoi avec ta voiture, toi? Oh. Oh, ouf. Non, j'ai plus mon boost. Hop. Hop là. Allez. Or, je me rappelle pas avoir vu une voiture ici, moi. Pourquoi je peux pas taper les voitures? Ah. Alors, nous allons observer cet endroit. Ok, mais ça, par contre, il n'y avait pas ça, je suis désolée. Ah, mais si, je suis con. Alors, ici, il n'y a pas de voiture. Hein. Ah, mais en fait, il y a des objets qui rajoutent après. Pour bien nous prank. Bon, bah, ici, j'ai rien vu. Je crois qu'il y avait un objet qui bougeait, là. Hein. Mais oui, j'ai vu un objet qui bouge. Ça, qu'est-ce que ça fout, là? Aïe. Il me reste 1 HP. 1 HP. Alors, pour les 1 HP, il faut que je joue correctement, là. Parce que si j'élimine quelqu'un, j'aurai des points en plus. Rider left. Go at right, go at left. En gros, il est par là. Si je dis pas de conneries. Pourquoi il y a putain de carton ici? Ah oui, maintenant je peux tout toucher. Je peux tout toucher sans problème. Hop. Oh non, j'ai plus de time. Non. Oh non, j'ai perdu. Bon, ok, c'est pas grave. La prochaine, c'est la bonne. Ça, c'était une game de chauffe, ça. Ah, je suis chaud pour la prochaine game. Par contre, s'il n'y a plus de joueurs, je vais plus pouvoir jouer. Ah, ça va, il reste encore 3 joueurs. Hop, on monte.
Hop. Ah non, il n'y a que 2 personnes. Bon bah je vais quitter. Hop. Bon voilà, vous avez eu une démonstration. Démonstration de comment on joue sur ce jeu. Je crois qu'il y en a un deuxième de Identity. Je vais regarder vite fait. Parce que je me rappelle en avoir vu un deuxième. J'avais déjà joué à Blockman Go avant. Et je suis presque sûr qu'il y avait un deuxième Identity. Ouais, voilà. Et celui-ci, je crois qu'il est beaucoup mieux. Identity 2. Celui-ci, il est bien. Celui-ci, il est vraiment bien. Par contre, celui-ci, c'est que pour un peu en solo. Enfin, avec des inconnus. Ça veut dire qu'on peut inviter personne. Et il est vraiment bien ce Identity là. Donc, je vais vous le montrer. Comme ça, on va faire une vidéo avec un bon Identity. Bon, les pro punt, enfin, pro punt, on appelait ça pro punt. Et voilà la nouvelle version. Dans la nouvelle version, si je me rappelle bien. Ah ouais, c'était sur mon ancien compte, je pouvais me transformer en bouteille. Maintenant, je crois que je peux plus. Locked. Ouais, ils sont tous lock. Et donc là, tu dois aller sur masquer le classement. C'est où pour jouer? Ah, c'est là. C'est là. Mode masqué. Le mode poursuite, il est pas méga ouf. Je vais peut-être vous le montrer. Le mode masqué, il est vraiment drôle. Allez, go! On se lance. On se lance et on va essayer de réussir parce que dans ce mode-là, il est un peu plus chaud. La façon de jouer est beaucoup plus difficile. Là-dessus, souvent, il y a des pros et tout. Puis je vous dis que c'est chaud parce que... Ah, oula, le son, il est vraiment nul. Je vous dis que c'est chaud parce que ici en fait il y a une rangée d'arbres juste là. Et donc du coup tu sais jamais combien il y a d'arbres, combien d'arbres il faut. Et il y a aussi quelques glitches que je connais. Par exemple on peut se mettre, ici normalement il y a un canapé et tu peux te mettre en dessous. Et ici aussi il y a un canapé et tu peux te mettre en dessous. Alors ici si je dis pas de bêtises il y a des candies. Ensuite si on veut on peut se planquer là-bas. Mais c'est une planque vraiment nulle là-bas. Alors revenir c'est pas facile. Allez, go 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 go. Ah oui, alors il y a aussi un petit souterrain. Voilà, juste là, le petit souterrain. Ici, il y a plein de tasses de café. Voilà, donc il y a vraiment énormément de planques. Ici, bon, ici il y a l'endroit avec l'eau. Et alors sur ce Identity là, il y a des armes, donc ça va être un peu plus drôle. Je suis hide. Table de travail ou table de chevet. Oh, table de chevet. Par contre, je vais faire comment pour me planquer là? Oh, ça va être beaucoup trop galère. Ah oui, alors j'ai oublié de vous dire, on peut supprimer des éléments. Genre, on peut faire ça. Clac. Quand tu cliques dessus, tu peux supprimer l'élément. Ensuite, clac, tu te mets à la place. Par contre, c'est méga chaud de se positionner. Hein. Je vous le dis direct, ce jeu. Ça va pas passer du tout. Oh là là. Hop. Hop là. Là, ça va peut-être être un peu mieux. Je vais voir de loin ce que ça donne. Par contre, eux, ils ont les pires planques. Oh, de loin, ça passe, ça passe. Allez, ça passe. Oh, par contre, il y a 4 cycles pour 8 hides. Ça fait quand même beaucoup. Hein. Ah, sinon, j'aurais pu me planquer là. Oh, ici, il y a un cycle. Ici, il y a un cycle. On a vu les traces de pas. Ah ouais, j'aurais pu me mettre là, sinon. Ah oui, donc on a aussi, donc ici, là, comme vous voyez sur cette case, compétence de course, quand tu cliques sur l'épée, eh bien, ça te fait courir beaucoup plus vite. Donc, genre, tu peux, au cas où tu dois changer de planque et tout, ça, c'est nickel pour changer de planque.
Moi, j'aime bien me mettre en tout petits objets. Là, les gros objets comme ça, j'aime pas trop. Parce que je suis nulle pour me planquer en gros objets. Voilà, je vous donne un petit visuel de ma salle. Bon, je vais descendre. Oula, il y a quelqu'un. Oh là, il vient de descendre. Oh, il remonte. Je vais vous donner un visuel sur ce qu'il fait. Il tire, il prend des dégâts. Espérons qu'il tire pas sur moi. Il a balancé une grenade de couleur, mais il m'a pas marqué. Aïe, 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 aïe. Aïe. Hop, loupé. Non. Oh, je me suis fait défoncer. Hein. Oh. Parce que j'ai oublié de vous dire aussi, les Six, donc les chercheurs, ils ont des grenades. Ou par exemple, je sais pas si je suis planqué, par exemple ici, imaginons qu'ici il y a un objet, je suis planqué à sa place. Leur grenade, s'ils me la balancent dessus, bah, ils peuvent me reconnaître et ça m'entoure dans le truc. Et ensuite... Il est sérieux, lui. Il s'est carrément mis en tasse de café. Oh, il y en a un qui est ici, il se fait même pas shooter dessus. C'est n'importe quoi ce jeu. Il y en a un qui est juste là. Oh, ils font vraiment aucun effort. Ah, toi, je crois que t'es mort, toi, non? Ouais, toi, t'es mort. Non, mais sérieux. Mais non, mais... Oh, il passe juste à côté, quoi. Il est juste là. Ah, mais non, mais celui-ci, il est mort. Ok, je viens de comprendre. En gros, s'il est rouge comme ça veut dire qu'il est mort. Ok, je viens de comprendre. Donc l'autre, le dernier, là, il est où? Où est-ce qu'il se planque, le dernier? Je vois même pas son pseudo. Ah si, il est... Son pseudo est tout là-bas. Oh, en vrai, il est méga bien planqué. Sincèrement, bon, ça passe pas... Bon, moi, je l'aurais remarqué. Sincèrement, je vais pas me la crâner. Mais je l'aurais largement marqué parce qu'il y a un panneau ici. Un là. Il n'y en a pas un là. Il y en a juste un ici. En plus de ça, il est pas aligné. Donc, sincèrement, c'est un peu cramé. Hein. C'est vraiment cramé. Mais c'est quand même une bonne planque. Quand t'as pas d'idée, ça, comme planque, c'est parfait. Ah. Oh là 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 là. Oh, le level. Et non, mais c'est sérieux. Il vient de bouger. Il vient de bouger. Il a encore bougé. Il est parti où? Il est parti là. Mais par contre, là, si on le remarque pas, il y a un problème. Oh là là, comment il s'est... Là. Oh la vache, comment il s'est barré. En 2 secondes. Upright Leesworth. Il est méga bien planqué, sincèrement. Et genre... Eux, ils ont remarqué qu'il y avait un truc ici qui est plus là. Ah, il s'est suicidé, il a trop tiré sur des trucs. Il y en a encore un qui est mort. Si ça se trouve, on va gagner. Alors, il est où le dernier SIC? Il est peut-être AFK. Non, il est pas AFK. Elle ou il, j'en ai aucune idée. Il est juste là. Allez, je te suis. Ouais, derrière les cartons, souvent, il y a des planques derrière les cartons. Juste là. Mais encore. Ah, mec, il y a une Candy juste là, elle était pas avant. Comment vous faites pour pas la remarquer? Oh là là. Oh le level. Attention. Ah, peut-être. Allez, reste toi et toi. Et un mec qui est mort. Oh non, mais c'est sérieux, tu viens de tirer une fois dessus, ça suffit.
Oh, le suicider peut-être. Mais non, mais t'as déjà tiré. Vous avez déjà tiré sur ces meubles. Hein. Attention. Attention, attention, attention. Logique. VS le hide. La battle. Il est juste là. Elle est juste là. Peut-être va-t-elle décider de rush. Bon, allez, dans 5 secondes, s'il rush pas, je quitte. Hein. 74, 73, 72, 71. Ok, ciao. Allez, je recommence une deuxième game. Et espérons que celle-ci, la deuxième game sera mieux que la première. Parce que la première était vraiment nulle. Comme vous le voyez, une game, ça peut durer méga longtemps. Excuse, ça a dû sûrement vous faire chier un petit bout de temps, là. Je voulais juste regarder comment ils allaient se débrouiller. Bon, maintenant, je sais à peu près comment on joue. Parce que ça fait longtemps que j'ai pas joué. Donc, j'avais perdu un peu la façon de se planquer. Maintenant, je comprends à peu près comment il faut faire. Allez, cette fois-ci, on va vous donner une game de bonheur. Et moi, j'aimerais bien être un petit objet. Parce que les gros trucs, j'y arrive pas. Sinon, être sick, c'est méga cool. S'il vous plaît, s'il vous plaît. En vrai, je sais pas si on peut faire un truc. Je viens de me poser la question. Sur les Murder Mystery, en fait, on peut sauter sur les barrières et ensuite on peut se barrer. Mais si on se barre, on meurt. Là, je sais pas si on peut le faire. Non, c'est pas possible. Ou alors, faudrait peut-être, si t'es hide, peut-être avec le boost. Je pense qu'avec le boost, ça pourrait fonctionner. Il y en a qui ont des très beaux skins. Hein. Allez, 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 allez. Allez, passe, passe. Après vous. Après vous. Ah bah non, ok. Non. 2, 1, allez go. Je suis quoi? Oh, je suis sick. Oh, nickel. Oh, nickel, je vais vous montrer comment on fait pour karma. Cliquez pour marquer l'élément. Ah oui, j'ai oublié de vous montrer ça. En gros, quand t'es sick, pour pas trop galérer à trouver les objets, tu peux marquer les éléments. Genre ça, t'es sûr que ça, c'est un faux truc. Au cas où tu galères, je sais pas. Ben voilà. Et ça va être pas mal. Faut juste pas marquer les mêmes trucs. Moi, très souvent, je marque les arbres ou les trucs tout en haut parce que c'est vraiment galère. Il y a personne qui essaie de se planquer derrière. Je vais essayer de regarder s'il y a quelqu'un qui court. Et en dessous. Et là-dessus, là. Non, ok, il n'y a personne dans les cartons. Ok, ça a été marqué. Est-ce que je vois des bulles dans l'eau? Voir s'il y a quelqu'un qui est dans l'eau. Il n'y a pas de bulles. Merde, je suis tombée. Je vais remonter, je vais regarder dans l'eau là-bas. S'il y a des bulles. S'il y a des bulles, c'est synonyme qu'il y a un ennemi. Bon, non, pas de bulles, pas d'ennemi. Donc, il n'y a personne dans l'eau déjà. Tout en haut. Tu sais, il y a quelqu'un qui a quitté. Ah non, c'est un sick qui a quitté. Allez, go! Ici, il n'y a personne. Je suis 200%, il y en a un qui s'est mis là-bas. Non! Merde! Je me suis fail. Je vais aller en bas. Voir ce qu'il y a. Un spécial, la routine. Dans l'eau là. Par contre, dis donc, ils m'ont l'air méga bien planqués. Hein. Pour l'instant, j'ai remarqué personne là.
Oh non. Oh mais par contre faut savoir se planquer aussi. Oh non, je me dis pas que je vais le louper. Il y a un meuble en cavale. Il y a un meuble en cavale. Hop, c'est bon. Non, il n'y a pas d'ennemis là. Ok. Je recharge. Oh, pourquoi je tire? Oh, il y en a un qui est juste en dessous. Oui, comment la karma. Oui, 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 oui. Oh, j'en ai trouvé deux. Oh, le mec, par contre, c'est un enfoiré de première. Il a fait exprès qu'on remarque son pote. Allez, viens. Non. Il a eu le temps de se replanquer, c'est clair. Et non, il n'y a personne ici. Aïe, aïe, aïe. Allez, pour la dernière game, là, il me faut un... Non. Allez, là, pour la dernière game. Oui. Oui, oui, oui. Je suis en train de morfler. Allez, là, faut le trouver, le dernier, là. C'est une putain de canette de soda. Ah, mais c'est vrai qu'il a pu se métamorphoser. Wow, il est parti où, là? J'ai rien vu venir. Où sont les derniers? Oh, ça se fait que j'ai pas réussi à le viser. Allez. Le dernier, là, il est en cavale, il est en cavale. C'est bon, ça. C'est nickel. Allez. Par contre, il est tellement petit. Allez. Il arrête pas de nous brain. En fait, c'est tellement chaud avec la sensi qu'il arrête pas de nous brain. Merde. Mais me dis pas que c'est métamorphosé. Putain, il a plus de life et il a réussi à nous échapper 2 ou 3 fois. Ok, bah il est pas là. Peut-être en dessous. C'était une tasse de café. J'ai jamais eu de tasse de café ici. Et là non plus. Elles étaient là, les tasses de café, on est bien d'accord. Qu'est-ce qu'ils foutent là-bas? Ah! Oh non, me dis pas que je vais pas trouver le dernier. Si je loupe 3 balles, je suis mort. Oui! Oui les amis, c'est nickel ça! Ah bon les amis, on arrive à la fin de cette vidéo. J'espère que vous avez apprécié.
Moi, j'ai vraiment adoré. Je vais peut-être en tourner une autre cet après-midi. Ciao, bye!